Shwmae, yn y fideo hwn, dwi'n eisiau I ddangos sut I osod gwefan newydd ar eich gwasanaethwr leol, sef eich cyfrifiadur leol. Fel ydych chi'n gweld, fi'n defnyddio XAMPP I weini gwasanaeth gwefan ar fy cyfrifiadur leol. Yn gyntaf, fi'n angen I stopio gwasanaeth ar gyfer Apache ar MySQL fel hyn. Wedyn, dwi'n angen I mynd I mewn i'r ffeil penodiadau drwy'r clicio ar y botwm config ar gyfer Apache fel hwn. Wedyn, mae'n angen I fi I dywys yr un sydd ar y brig, sef httpd.conf. Mae'r hynny yn sydd ymlaen yn agor yr ffeil httpd.conf yn y notepad. Os dach chi'n eisiau, dach chi'n hefyd gallu mynd drwy'r Explorer I Windows XAMPP Apache Conf. A dach chi'n gallu ffeindio yr un ffail fan yna hefyd. Y peth gyntaf yw I greu achubiad o'r ffail yn amser ar y gyfwng, neu y backup. A fi'n gwneud hynny drwy dywys ffeil save as. Wedi hynny, dwi'n rhoi derfyniad i'r enw y ffeil gyda dyddiad fel 21.03 27 dim 8 yw'r 8 o gloch. Felly, dwi'n cadw hynny drwy clicio ar y botwm save. Wedyn, dwi'n agor unwaith eto y ffeil greiddiol drwy dywys ffeil agor httpd.conf. Wedyn, dwi'n angen I chwilio am y gair virtual host fel hyn. A dwi'n eisiau I chwilio ar y cyfnod lle bod y virtual host yn cael ei creu gyda'r borth 80 fel hynny. Felly, dwi'n angen I copio yr holl cyfnod yn gynnwys y tagiau a pastio cyfnod newydd yn isod. Wedyn, mae'n angen I ni I benodi dau peth, sef document root, hyn yw llwybr ar gyfer folder ar gyfer ffeiliau I wasanaethu ar wefan leol. Mae hynny yn yr enghraifft hwn, C, gorwahanod, blaen slais, temp. Yr ail peth hefyd yw penodi yr server name, sydd yn yr enghraifft hwn, www.tamp.com. Wedyn, mae'n angen I achub y ffeil. Wedyn, mae angen I ni I agor notepad fel rheiliwr neu gweinidog drwy'r clicio ar y ffeil I dod o hyd o'r diwyslein
Wedyn mae'n angen I dewis Run as Administrator. Wedyn mae'n angen I dewis Ffeil agor. Mae'r llwybr I agor y ffeil yw Windows All Slice System 32 All Slice Drivers All Slice etc. Wedyn mae angen I agor y ffeil hosts. Wedyn mae angen I ychwanegu llinell ar gyfer www.temp.com sef hynny sydd cyfeiriad IP ar gyfer gwasanaethwr lleol. Wedyn mae angen I ychwanegu bylchau. Wedyn yr enw gwasanaethwr leol sef localhost. Wedyn mwy o bylchau. Wedyn yr URL cyfeiriad o'r wefan newydd sef www.temp.com. Wedyn mae angen I achub y ffeil. Wedyn mae angen I mynd yn ôl i'r examp panel rheoli ac wedyn I dechrau gwasanaeth Apache ar MySQL. Os da ni'n nawr yn mynd yn ôl i'r www.temp.com a pwyso y botwm F5 I elweddu y dudalen, mae'r neges camwedd hwn yn dangos mae'r rhywbeth o'i le yn caniatáeth. Felly, I datrys y problem hwn, mae'n angen I mynd yn ôl i'r panel rheoli ar gyfer examp ac wedi hynny I clicio ar y botwm config I agor y ffeil httpd.conf. Wedyn, mae'n angen I chwilio am gair directory. Wedyn, mae'n angen I greu cyfnod newydd ar gyfer directory sydd ec gorwahanod // TAMP achub y ffeil, mynd yn ôl i'r panel rheoli. Mae'n angen I dechrau Apache drwy clicio ar stop a clicio ar start unwaith eto. Os da chi'n nawr yn ailnewyddu yr un dudalen hwn drwy'r pwyso ar y botwm F5 fel hynny. Dyna chi. Mae hynny nawr yn dangos y cymwysiad o'r ffolder hwnnw. Os da ni eisiau I brofio PHP yn gweithio hefyd, mae'r gwasanaeth wefan leol yn gallwn ni yn doddi yr enw y ffeil I agor y ffeil drwy'r gwasanaeth wefan. A dyna chi. Mae'r
gwasanaeth wefan leol yn gweithio. Hefyd mae'r PHP yn gweithio hefyd. Diolch am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, hwyl.